Дзӕуджыхъӕуккаг Алани рамбылдта мӕскуыйаг командӕ «Спартак» дыккагы. Футболы национ лигӕйы иуӕндӕсӕм матч ахицӕн 2-иу хыгъдимӕ. Афтӕмӕй Алани турнирон таблицӕйы схызт ӕвдӕм бынатмӕ. Хъазт уыд цымыдисаг, дыууӕ командӕйы дӕр тыхджын разындысты. Футболуарзджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ командӕйы ныфс уыд. Уырныдта сӕ кӕй рамбулдзысты, уый. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Брытъиаты Феликс. Аланийыл ӕнувыд футболуарзджытӕ тагъд кӕнынц футболисттӕм. Ӕрыгон спортсментӕн хъазты размӕ сӕ ныфс фӕфидар кӕнын нымайынц сӕ хӕсыл, сӕ рацыдмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц цингӕнгӕйӕ. Футболисттӕ рацӕуынц, иузӕрдион сыл чи у, уыдоны уынд сын уӕлдай ӕхсызгон у. Клубы автобус ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Ардыгӕй спортсменты фӕдыл спортуарзджытӕ араст сты «Спартак-ы» стадионмӕ. Уым ацӕудзӕн мӕскуыйаг командӕ «Спартак-2-йы» ныхмӕ хъазт. Стадионы уӕлхъус дӕр командӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, мысыдысты, абарӕн цӕимӕ нӕй, уыцы ӕнкъарӕнтӕ. Се ппӕты дӕр фӕнды фенын цымыдисаг хъазт, сӕттынц, бур-сырх уӕлӕдарӕсы къорды уӕлахизыл зӕрдӕ кӕй дарынц, уый. Первый матч на домашнем стадионе, наконец-то, зрители идут поддержать команду. Со «Спартаком», с принципиальным соперником, я думаю, будет интересный матч, как всегда. Вот. Ваши прогнозы? Я думаю, Алания победит 5-2. 5-2? Да. Посмотрим. Стандартный счет со «Спартаком». Вперед, Алания! Аренӕмӕ бацӕуӕн ис ӕрмӕст билет райсгӕйӕ, ацы хатт бирӕ нӕ уыдысты. Сӕйраг аренӕйы цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Бынӕттӕ ис хурныгуылӕн фарс трибунӕйы. Эпидемиологон уавӕры тыххӕй та Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды службӕ бадомдта трибунӕйӕн ӕрмӕст йе рдӕг байдзаг кӕнын, ӕдӕппӕтӕй 1700 адӕймаджы. Алайнаг фыранктӕ футболистты размӕ тӕрынц, сӕ алы къахдзӕфӕн дӕр сын аргъ кӕнынц, ацы спорты хуызмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыдон. Уӕдӕ къухӕмдзӕгъд дӕр футболисттӕн ӕвгъау нӕ кӕнынц. Хъазт райдыдта «Спартак-ы» размӕ бырстӕй. Игнатов ныхӕй-ныхмӕ рацыд нӕ дуаргӕсмӕ, фӕлӕ йӕ цӕф штангӕй рӕзт ауад. Рӕстдзӕвиндзинад иу чысыл нӕ фаг кодта Хосонты Хетӕг ӕмӕ Хӕбӕлаты Аланӕн. Фӕстӕдӕр бакъуырыны фадат уыд Ислам Машуковӕн. Цалдӕр цымыдисаг ӕмӕ тӕссаг уавӕры ма ӕмӕ 37 минутыл пурти смидӕг «Спартак-ы» хызӕджы. Дзӕуджыхъӕуккаг клуб хыгъд байгом кодта. Фыццаг гол йӕхиуыл ныффыста Будта Магомедов. Ахӕм хъазт футболуарзджыты зӕрдӕмӕ куыд нӕ хъуамӕ цӕуа? Наша команда атакует, ребята молодцы. Кого выделил? А, ну, конечно же, я бы выделил очень острый фланг в исполнении Хабалова. Вот. А, ну и, конечно же, автора гола. Отлично играет Бута Магомедов. Дыккаг таймы Алани бакуырдта дыккаг пурти. Уый бантыст Гуырцъыты Батрадзӕн. Спартак дӕр фесгуыхт иу голӕй, бакъуырдтой пенальти. Хъазты кӕрон дзӕуджыхъӕуккӕгтӕ уӕлахиз сӕ къухӕй нал ауагътой. Хыгъд 2-иу. Ӕвдӕм хъазт Алани хӕрд нӕ кӕны. Иннӕ матч дӕр ацӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм сентябры текстильщикимӕ. Брытъиаты Феликс, Плиты Хетӕг, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.